iyana bismillah takkatenni. Iya ko de'ga tulle mala iyana bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, tungka-tungka to melona jama jama-jama deceng, abismillah ki. Nasaba magi iya ko makanja i bismillah ta, mabbarakka iya to gaga, iya ko tassalai Puang Allah Ta'ala nonroi tania idi. Ko makanja mi bismillah ta, makanja akkatenniangetta. Kemudian, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillah matu iye, itu banyak manfaatnya. Kurang lebih 40. Salah satunya, iya ko ciaki atau namu, iya mati baca. Saya, Pak, sudah 3 tahun lebih tinggal di pesantren yang kau pakai Baygon. Saya tidak pernah pakai obat nyamuk. Iya mi paddoangeng napagguru gurutta. Kuncinna aja tawungi namo. Iya ko engka namo toki ditiup, jangan dibunuh. Tawarrungi, tabacangi salawa nappa tawarrung, iya ko genna iya katellu, nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim, nappa yabbarrung ko pala limana susungo pale. Insya Allah, Pak, Bu, de natoki namo nadapi ele. Iya muti baca. Kemudian, manfaatnya yang kedua, narekko loki bali kampong, nalengi tewe rinung, terutama di adik-adikku cewek-cewek e, apa biasa tu ko cinta ditolak, dukun bertindak. Kalau cintanya sudah pol-pol gas, apalagi ko makkadani, kalau tidak kau dapat gadismu di utara, kutunggu jandamu di selatan. Atika lalon. Aga ibaca, nalengi wae rinung tauwe baca bismillahilladzi, tapi itu diubah menjadi Allahulladzi la yadurru. Nasaba doa ketika dibaca bismillah, langsung pammasena Puang Allah Ta'ala harapkan. Kalau Allahulladzi, maka itu adalah langsung pertolongan Allah. Itu bedanya. Bismillah dengan Allah. Iya ko bismillah, mappasanreki dengan barakka. Iya ko Allahulladzi itu tanpa perantara. Makanya, iya ko to melo mattaneng, bismillahirrahmanirrahim, Allahur Rahmanur Rahim, nappa paccokang. Okko itu sitongenna bedana. Bismillah matu iya. Bismillah, aja na urampe maneng iyaro. Kemudian, bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Iya ko to makkibua tau bu, isa mobu to. Aja na upakoling iyaro. Kemudian, Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi, ipake mabbura. Iya ko meki mabbura, burai tauwe, iya tibaca. Engka tau nakenna cacar, nakenna itutu atau massarampa, bacakan salawat satu kali, Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi, satu kali, kemudian baca alif sampai ya, iya tu ko cacar kennai tauwe, Pak, tawarrung ko wae katellu, nappa tawarrung ko sara'na katellu tapinuangi, iya ko massu iya tu de nabbettu natedding. Itu Al-Quran. Dan ini penelitian Bapak Doktor Masaru Emoto, peneliti air dari Jepang. Itu ada bukunya The True Power of Water. Ini bukan orang Islam, tapi dia temukan manfaat lafaz alif sampai ya. Itu obat cacar. Dokter di mana pun di dunia tidak mampu menemukan vaksin cacar, hanya membatasi perkembangannya, tapi tidak mampu melumpuhkan. Ternyata alif sampai ya mampu melumpuhkan. Dengan dibaca tiga kali, ditiupkan ke air dan diminumkan kepada orang yang terkena penyakit cacar. Aja nana sanroi tasuro idi na bacai.